Ara encara no va. Ara l'altra cara. Això pilla un poco. No, es que lo que va mal es eso. Bueno, eso se ve. Bueno, la coral, bona nit a tots, la coral de l'institut, bueno, formada per professors i alumnes, ha quedat una miqueta amb ganes de cantar més, i jo crec que el públic també, veritat que sí? Sí. Com m'agrada complicar-me l'existència sempre, és una característica meva, m'agradaria ara fer partícips una miqueta al públic de la cançó que he cantat abans. Val? 1, 2, 3 i... Rock my soul, rock my soul. Tornem? Rock my soul, oh rock my soul. Perfecte. Ara jo faré la introducció a la trompeta i de seguida la cantem de tots. Val? El cor farà dos veus i vosaltres la de... Jo us ajudaré. Val? Un fort aplaudiment que no ho hem dit amb el seu. Pero esa coqueta la has fet tu, Ina, ¿sí? No, clar. Sí, La cocadilla. clar. També l'altre dia... Ahí donde lo ves. Oye, por favor. S'ha alçat este matí a les 6 del matí, coño. Qué bandido. Lo Ah, que pasa es que se clava toda la mira, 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 la mira, corda. mira. Ahora aquí licao. Ahora aquí licao. Així l'engronsadoreta. Quita, pon un coco. Si em va terra... Aguanta, ¿eh? Les pedres... Va, vinga, un gin tònic fet Y eso en educación. per Ignasi. Cógete el Això resto aquí va. de sectores. En tota la calor del món. Incluye jueces. No, me refiero a amplía la administración que trastornó. Mentre, De esos t'estem hay gravant, en todos los sitios. T'estem gravant, Llei d'autor després. No ho ¿Cuántos dic. colores sí que has puesto? ¿Has puesto colorante? Què li has posat, granadina? No, eso lo habrá por ahí. Una goteta de leche que ven en el Mercadona de color. Qué bonito. Molt bonic. A ver, un de cada color. Quero destino que eu não creia no destino, e o meu fado é nem ter fado nenhum. Cantá-lo bem sem sequer o ter sentido, senti-lo como ninguém, mas não ter sentido algum. Ai que tristeza esta minha alegria, ai que alegria